Şandî şima weş bo temaşekerdoyê erjayê. Ma bi ekranê Çarpel Medya de yewna yew bernameyê Vîr û Vate de verba şima de yê. Mêmanê no bernameyê mi birêz Aydin Batur o. Aydin Batur ekran de nayseno. Înşallah o nika bêro ekran. Belê. Aydin xêr amê, sarî çiman ser amê. Veng tu nîn, veng xo akir ya da Newroz ya zehmet dengê Aydin veke. Aydin Batur no yo mudet cuwa ver bi namê Bîngole Hezar Gole yew kitab neşir kerd. Ma nika nê kitabê ser o no bername de sohbet bikerê. Aydin tabî xeylek wext o ma yewbîn nas kenê, o zî Vate de nuseno, nuştoxanê Vate ra yo. Hemen hemen nê nuşteyê ey kî no kitab de ca gênê, zafê înan Vate de amey neşir kerden. Ma cuwa ver zî yew bername viraştibi. La ewro ma taybetî nê kitab ser o qisey kenî. Tedê nê kitab ser o. No kitab de tayê cayê cografîk ê Çewlîg ê muhîm estî. Tayê Çewlîg ra tayê efsaneyî, tayê sanîkî, hîkayeyî estî. Ancî tayê zîyaretî, tayê dêrî, yanî kilîseyî, û tayê roportajî ku Aydin tayê însananê îxtîyaran de dereqê serewedartişê 1925 mesela Şêx Seîd ser o kerdî, estî. Vêşnayîşê, xirabekerdişê dewan esto. Belê ma verco persa klasîk, ti, yanî cuwa verî zî ez zana ti roportaj viraştêne. Roportaj tu Vate de amê neşir kerden. La tu çi wext dest bi no karê gêrayîş û bi gêrayîşon xwu sey rapor nuştiş kerd? Belê. 2008 id mi dest pê kerd gêrayîşo. O wext ra nat ez fotoğraf oncena. 2014 id mi dest pê kerd ez a nisena, kirdkî nisena. Yanî wextuna ke ez gêrên, mi fotoğraf untîyên, ez raşt tay hadîseyun umên, tay cayun umên, yanî zaf weş min a şîn veya tesîr yin id monê. Mi va ez binîs, wa miletê mi bizon derheq aya cografya, derheq aya mintiqa, derheq ay çîyun, mi va wa bizon. Tabî kego şîn yo ca, uca yo efsane bivên min niştên, yo ma vaj yo şelale bivên min niştên, yo mahsusiyetê aya cografya bivên min niştên. Mi tay çî cografî, tarîxîyun ra behs kerdên. Yanî o tür. 2014 ra nat ez nisena. Ez eşkena. Belê, yanî serê kitab de, destpêkê kitab de bi namê Çîrçiroka Bîngolî yew hîkaye esta. Na hîkaye tu Hawar ra girota, kovara Hawar. Belê, belê. O bi namê Herekol Ezîzan, Celadet Bedirxan nuşto. Ma zano ku Herekol Ezîzan yew nameyo bîn ê Celadet Bedirxan o. Bedirxan. Eşkem rê behsê na hîkaye bikirî. Ya na hîkaye Çewlîg de sinî yena vatiş. Gelo Celadet Bedirxan na hîkaye kam ra goşdarî kerda, sinî nuşta, tu sinî pê hesîyayî? Înkê îtya ra yo çend ser co ver, ez û Mehmud Celayir, ma şî, ma Deniz Gündüz, ma şî bî misafirîye. Deniz, ma şî dewê yin, dewê yin zaten ha bîn Kuê Bîngolî. Ma pîya vejê a şew ma şî Kuê Bîngol. Ma uca di mend. Bajê, yanî zaf co rind o, co, yanî taybet yo ca. Mi waşte derheq ena di yo çî binîs. Derheq Kuê Bîngolî de mi waşt ez nişti binîs. Ez ûnîya hanî kum nişt derheq Kuê Bîngolî de kum nişt. Mesela Evliya Çelebî umo, uca gêro, derheq Kuê Bîngolî de nişt. Derheq Gualon id nişt, derheq eşîrûn Kurdûn id nişt. Mi derheq ay Gualon id mi malumat da, yo zî ez ûnîya, çi, yanî mi binê ez ûnîya, Hawar di zî derheq Kuê Bîngolî di yo efsane est, bi nameyê Hereqol Bedî, Ezîzan. Yo nomi nişt, mi texmîn kerd hanî Celadet Alî Bedîrxan nişta. Mi o kovar, çî dî, înternet de mi peyda kerd, kurmuncî niştib. Yo zî mamosta Malmisanijî dî, yanî yo vun yo defter notun Celadet Alî Bedîrxan bib, vun yi dehey efsane, derheq Kuê Bîngolî dehey efsane nişt. Yi ay efsane kovara Vate, texmîn kena humara 65 id, kurmuncî niştî. Mi zî ay açarnê zazakî ser, kirdkî ser. Mi kitab da, kitab ca do ayo. Efsane ra yo mesela yo şone, o ver pêsîd, ver yo dar id raqeldî. Onîyen, da hîrê hey mar. Yo qul ra vejîyen, şîn ver yo yenî, şîn ver yo yenî. Fakat in mar pîyor birînîn, yanî yaralı, hanî vun ya tirkî, birînîn, evet, kul birînîn. Darbicê. Darbicê. Şîn, xu erzên, yanî uca ra, ok, xu erzên ok, bên weş û war, bên rind û ciwan, yanî. Belê. Rind û ciwan. Ûnîyen, şono ûnîyen, vun ena muhaqqaq ay, awê heyatî ya, awê heyatî ya, awê cuyayîş a. Axeyî yen yi vîr, axey bi serrûn nîweş o mîn cil id. Vun ez şêr axê xu xewer bid axê, wa ma ya yîz bîya, wa wîz wer, hanî weş ib. Şin dew xewer dun dewijun, dewij un yo darbestek kên hazir, axê nişnên erzên ser bên Kuê Bîngol, vun wa aw heyat wer wa weş ib, yanî nîweş ya. Şin ûnîyen ki ay leşê maron ra dalpê rişîyên, her dalpa ra, her dalpa ra yo yeni, yo gol virazîyên. Ha, vun, o wext vun îşte, Bîngola hezar gol e, ez çi zanim kîjan gol e. Yanî uca ra, yanî kitab iz nomê xo uca ra gen. Yanî o, belê, o efsane yanî. Belê gelo, no Koyê Bîngolî ma vun. Yanî mîyan ma kurdan de namê enî Koyê Bîngolî yo, yew ne yo namê enî çin yo? Yanî ez zona Serpulaş tira vun. Koyê Serpulaş vun. Yanî me îna Koyê Serpulaş tira vun. Hat Bîngol zî yo nomo verîn yanî. Senî nomo verîn? Yanî cuwa ver Bîngol nomê bajar Çolîg nîv. Belê. Texmîn kena nomê, hanî Kanî Reşid, yo midiz yin uca şuxulno. Evet. Yanî yo Bîngol yo nomo verîn nîv, yanî Celadet Alî Bedîrxan o efsaneyê xu diz aya nîvon yanî. Celadet Bedîrxan vun Bîngol. Yanî wîz vun Bîngol e, hezar gol e, ez çi zanim kîjan gol e. Yanî, belê, belê. Yanî yo wîz yo nomo verîn yanî. Belê. Ez îna texmîn kena. Okey. Peki, yanî ma uca de yo Koyê Bîngol esto, yo Koyê Şerefdîn esto. Yanî nê, belê, belê, her di koy sey coğrafîk hay kamca de, çi xusîyet nê koyan bi, ez zana, cayê waran bi, gelo, belê, hema zî warê estî, çinî? Belê. Înke ti Çolîg ra hêt rojhalet ser ti şin Kanî Reş, Karlova, ti uca ra derbaz bên ti şin Gimgim. Ti îna Karlova ra şin Gimgim, hêt raşt ser Koyê Şerefdîn kuen, hêt çep ser îz Koyê Bîngol kuen. Belê. Tam binatê yin id, Gimgim est, yanî Varto est. Gelo binatênî Varto est, binatênî dewê Karga Pazarî esta? Dewê Karga Pazarî, yanî çünkü Koyê Bîngol hanî, yanî Karga Pazar ra dest pê ken heton Gimgim şin. Belê. Yanî Qarxa Pazar ra dest pê ken Kuê Bîngol, yanî çîyî, uca ra heton Gimgim şin. Belê. Hêt rojawê ser, yanî Bongulon, Kuê Şereftinî yo, hêt rojhelat îz kuê çi yo, Kuê Serpulaş yo, Kuê Bîngol. Belê. Tabî wareyon, inkê warê hama zî est, yanî dewij ma bi xwu zaf tay şîn waron. Ekserî eşîrê Bêrtijûn şîn. Yanî yin hala hama çî xwu terk nîkyo. Yanî ekserî Kuê Şereftin inkê di şêr pîyor Bêrtij, yanî eşîrê Bêrtijûn ê. Ay, pa, yanî ez û Mehmûd iz wextûna ma vêjêv Kuê Bîngol, uca iz Bêrtij bî. Çunkî ma yinin ra, yin ra, ma va ma vejên îşte kuê ser, yin ma cade tarîf ke, tam cade ma tarîf ke. Yanî yew mudet uca de, 15 çî de, yanî aşmê Ağustos de, Tebax de yew festîval virazîyen. Semedê çîya ma vacî vejîyayîşê roja, festîvalê roj vat ra. Gelo na festîval hema virazîyena, nivirazîyena, sinî kam viraştên awa, sinî o aktîvîtet bi, sinî o çalakî bî? Belê. O festîval cuwa ver virazîyên, yanî beledîyê Gimgimijûn û ayê Vartoyijûn tertîb kerdê. Yanî zaf yo mude derg maben da ci, nîviraşt. Yanî het îşte yo, festîval her ca bî qedexe, yasax. Ama texmîn kena ma eşnawit va emser esta. Vejîyayîş tîj iz ekserî 15 Temmuz û tewax o, binatê 15 tewaxê o wext hol, yanî tîj êsena. O wext, yanî tam taqwîmî tabî nîzûna da, yanî milet şina uca şin, şon ra şin uca pê batonîyon xo şin, çunkî zaf serd uca. Uca vinên govend mevend gên, îşte tay sanatçî, tay hunermend çî yê, çî tertîb kên. Beledîyeyûn viraştê. Belê. Belê, ez yew rey şîya, yanî tabî nika her ca de yeno vatiş, vanî îşte tîj kena a heta bena berz, hot rey reng bedilnena. Ez yew rey şîya, mi temaşe kerd, binê hora bî, yanî o rid ra ma nişkay rinda vîn la raşt a, yanî enteresan yo çîyo, yanî şima ay embaz ke uca de ez yanî pêşnîyar kena şêr, yanî vîn, yanî raşt a vejîyayîş tîj o uca de zaf enteresan ayseno. Yo rey ez şema bi batanîyan ma şî o serê koyî, o serê koyî de merdim eşkeno temaşe bikero. Sinî tîj vejîyena bena berz. Belê, ez wexto qij bîya, dew de bîya zî, musabaqeyê astoran virazîyayne. Û tu zî kitabê xwu de behsê musabaqeyê astoran ê Toxlan û Kanîreş kenî. Yanî ti wazî no derheq de binê agahdarî bidi ma, sinî beno, çi wext beno, organîze keno, nika beno, nibeno? Belê. Musabaqeyê vaznayîşê astueron cuwa ver dewon ma de zî, ke Çolîg de zî bêne. Vat inkê Çolîg id, hanî dewon zaf îna nufus zaf nîmend. Feqet in Kanîreş id, Gimgim id, Xinis id, Tekman id, yanî o mintiqon hema zî o dewom ken. Mîz êz Toxlun id, Toklular, hanî bi tirkî nomê no pa Toklular, Toxlun id yo musabaqa bi. O wext ez şîya yo umbaz mi ma pîya şî. Ma fotoğraf çî ont, ma derheqay musabaqayun de, yanî malumat guret. Astuer, hanî çeşît yin est, cûn yin est, hanî daha pîl yin est. Ayon çî kên, yanî yo çend kategorî esta. Ayon virazên. Şar ujê zaf meraqdar astuerin o, astuerin ken wîye. Yanî bilhassa semed vaznayîş astuerin. Yanî kar gure kî nîye. Yanî mîyerik astuer gen, hanî têna semed ay vaznayîşun gen. Hama ez dewam ken. Îtya ez Çolîg diz a ser Mêrg Mîrîd, Şonid yo festîvalê yin bi, eşya uca ez viraşt yanî. Yanî ma diz îtya Çolîg diz bi. Fakat inkê nîben yanî. Ancak ina yo festîval mestîval bi. Fakat Kanî Reşid uca yanî düzenli yo şekilde musabaqe tertîp bên. Xelat iz dîyena ci îşte. Gelo ça ra heta ça vaznên aswaron? Yanî, mes toxlun yo pîst viraşt, ma vaj îna 800 metre, 1 kîlometre. Îna yo pîst viraşt. Zerayê pîst id, yanî tur erzên mesela. Ma vaj çend tur se. Evet. O şekil. Tabi astor iz est, mesela hani astor Erebun est, astor İngiliz est, ay iz xususiyet yin ciyaw ciyaw. Yanî, you know, belediye çi destek duna ci, yanî, yanî kam belediye? Kanî Reş? Ay Kanî Reş, ay Varto texmîn kena. Paşt dun ci. Belê. Belê. Min nişte, ay o vaznayîş astorin ser kitab di min mintiqê Kanî Reş hem ay o musabaqa ra behs kö, hem iz mi mintiqê Kanî Reş mi dawa şinasnayîş, hanî kum yo dew tede esta. Zerrê Kanî Reşî çend hey mintiqê est, nome ay mintiqon çito. Kum yo dew kirdkî, zazakî qisey kena, kum yo kurmoncî qisey kena, kum yo eşîr ray, kum yo elewî, kum yo sunnî, mi bi teferruat ayn ra behs kerd. Tay dewun, tay şahsiyetun, şahsiyetun tarîxîyun, yanî ser iz mi malumat do. Ma vajik ay zona Sadî Telha, Toxlun ra Kamil Beg, Baba Beg. Ma ayn ra behs kerd. Yanî, belê. Niştê mi, ma înan nişt. Belê, no zaf zaf muhîm tabî. Yanî no înformasyon, na malumat zaf muhîm bi. Semedê ko yanî wendoxê ki kitab mereq bikirî bizanî, yanî kitab de çi esto. Tabî na, yanî ma vay demografîyê dewan ser o, an jî xusûsîyetê dewan ser o, mamosta Doğan Karasu zî yo xebat kerda, xeylek wext o xebitîyeno, o heme dewanî Çewlîg ser vindeno. Belê, belê, belê. Herhalde kam cago ti şî gêrayî dî, ucay ti ey dewan ser malumat dawo tabî yanî. Tabî. Ya. Ya tabî, înke o xebat yanî yo gure, yanî yo xebatê ekîb e yanî, çünkü mezrê zî est yanî. Yanî yo xebata çi ama mi, yanî, dewon ser hanî mi xebat kerda, nomê mi dewa. Enê, pardon, îta en res fotoğraf. Îta kumca, enê Gual, enê Murat? Îtya çu, Tizvaz. Tizvaz, Tekbaş, tirkî vun Tekbaş köyü, texmîn kena. Gexiret, hêt Erzincan, yanî ser, hanî şîn, Gexira o het şîn, uca çiya yo bendawê Gexî yo îtya. Yanî îtya binatê Erzincan o çiyo, yanî o het. Gexî yo. Ha, yanî o Gexira wet. Ma şîf, yo nuşte Gexî mi nişte. Ma şîf dewê Tizvaz uca, dewê Pîrun a, Pîrun, yanî rehber Alewîyon. Ma uca o fotoğraf antif. Belê. Okey. Ti behsê mesela manastiran kerda, ya manastirê Arêk, lakin ez yanî bi pêroyî, çiqas manastir, çiqas dêr, mintiqa ku ti tede gêray bî, inî ê kam ê, tena Ermenîyan ê, an ê miletanê bînan, ê Hristiyanê bînan, Hristiyanê bînan zî estî, çinî û çi xusûsîyetê înan estî, îna hay pay ra, pay ra nî, ma am dêr an jî manastir, kilîse ki ma vaj mintiqayê ma de hema aktîfê cemaatê înan esto, estî, çinî? Dêr, baxusus, yanî mintiqê çî de est, Gexî de est, hêt Gexî ser. Ay gê pay ra, Yanî nîrijîyê. Çanaqçî Filla esta, uca yo esta. Zêrmeg esta, Zêrmeg, tira vin Yel Değirmeni köyü, uca esta. Manastır rê so binatê Aregöz Zêrmegî. Uîz, yanî, durumî hol ama serkeyî nîrijîyo. Yanî mi bi in dêrig mend, yanî Armenîyon ra mend. Yanî mi sewbîna hanî yo millet çi nîeşnawit. Labelê mesela mi wextuna Gexî ser nişt, Gexî yanî yo xebat bîya. Uca yanî mesela Rumîz mi çîkê. O kitabı diz mi niştib yo, yo nustox Fransız, çi bi hanî dewunid bî Armenîyon, yanî Mesîhîyon ço çinî bi yanî. Yanî Mesîhî olarak bî Armenîyon ço çinî bi. Yanî Kirdo Armenî bî. Fakat min Gexî, yanî mesela vaj Yahudî veya Rum mi dîyo yanî. Mi tay çimeyon wend yanî bî. Ama dewunid mi çi nîkyo. Belê, yanî Rum enteresan, Yahudî semed ticaret ta an jî semedê sanatkarîya çî zaf cewin, Rum enteresan, Rum nêeşnawitib hetîmat estî mendî yanî. Cuwa ver tabî kî yo mudet ya mintiqa bin kontrolê hukimdarî Rumun di zî menda ama yanî şarê Rumun mend nimend mi nêeşnawitib. Belê. Yanî o mesela serrun newsayon, 1089 çî, yanî beno kî semêd hanî ticareta ome uca mend. Bu mesela seyyahê Fransız Vital Quinet Paris de serra 1892 bi nameyê La Turquie Asie yew kitab neşir kerdo. Evet. Goreyê nuştişê Cunetî nufusî Gexî o wext 41225 kes bîyo. Înun ra 28836 kes Musluman, 11031 kes Armenî Gregoryan, 739 kes Protestan, 270 kes Rumê Ortodoks û 73 kes zî şaro xerîb bîyo. Yanî îtya ra, mesela, îtya en kitabid behsê çîyûn ben, Rumûn ben yanî. Evet. 278 Rum Gexid bîyo. 1892. Belê, belê. Yanî, tabî Geha yo bajar bi, yo îdarî merkez bi, yanî o rid ra mumkun yanî normal Geha de Rum yanî bimanî. Diyarbekir de zî est, yanî gorê kitaban, gorê tahrîr defterîyanî Osmanîyan û gorê tayê çimeyan, o wext Diyarbekir de zî Rum est, yanî Hristiyan, kiştê Hristiyan bînon de. Belê, ma no, yanî Ko Sipyez zaf, yanî efsanewî yo, ko zaf nameyê, yanî vajîyeno, çi heyf ki mi hema nêdîyo. Zaf weş ez kir, lazim a nişîya. O yo efsanê Ko Spî ez Şarik û Şivan. Yanî ti şî uca muheqeq. Ina mintiqay, te mintiqay Sîwun, yanî ti zanî, reya verîn tarîh de Zazakî bi nameyê Sîwunicun ra, fekî Sîwunicun ra ameya nuştiş. Yanî Peter Lerk 1856 seran hîrê heb Sîwunicun gueştarî kerd, fekî înan ra nuşto. Sîwun hêvir girêdayê Palî bi, ez texmîn kena. Belê, belê. Yanî nika xusîyet Sîwun çû nika beldeya, beldeya ez texmîn kena. Yanî çend doy est, doyîn pîyere bin Koyê Sipî de, xusîyet Koyê Sipî û Şarik Şiwan ser wazenî binê malumat. Sîwun yo het ya Pîrun est, yo het ya Yene est, yo het ya Darê Yenî ya, yo het iz Palo. Palo îna co çi ya, yanî her mintiqa ra yo kultur çî gena yanî. Mesela 34 hey dew tede est. Îklîmî ya sê Çolîg îna zaf çî nîyo, zaf serd nîyo, hêt cêr ser. Yanî ay hênî yo çî munen ci. Engur uca vejîyena. Pîz va hêverî zazakîya nuştekî fek yo Kasunij ra yanî Hesen. Hanî nusîyawa, eskerê Osmanî şu herb Qirim uca Peter Lerch tede qisey kyo, uca tay çî tira îşte çî kî behsê çîyun ken, îşte behsê qoxê eşîrun çî ken. Wîz o wext eşîrê, wîz o wext eşîrê Sîwunun ra dewon humaren yanî. Yanî onîn ay dewî sama o çî est. Ma kitabo de ay iz pîyor nişt. Tabî Sîwun ho hêt, ho bin çît, bin Kuê Sipîz. Kuê Sipîz yo dew, yo koko efsane o. Efsane yo ko yanî. Ez şiya hetun sêr Şarik Şiwon, xeylek şiya, vejîyayîşî zaf zehmet. Uca ena meseleyê Şarik Şiwonî zaf kesun iz, hanî, dawarî nişta iz yanî. Zaf varyantê iz est. Mi iz yo varyant ra behs kyo uca ra. Yo merdim mi ra vatib mi çî kyo yanî. Ez, yanî yo, hanî vun yo merdim ver yo axê Diyarbekijî, ay mi, ina varyantê mi, şiwintî kerdên. Destê Diyarbek ra mêşnê guretên, mêşnê bên yo barsê hîngon, yanî hîngê mîyeson, vejên Kuê Sipî, uca çeritên, şew honê ardên. Şew honê bên barsê hîngon, agêrên omên. Ina yo, mi zî ina yo varyant nişta yanî kitab. Eşkera ma intiqê Sîwun ser ina vaj. Belê, yanî uca çi estê, zîyaret yo ca est, kuê ser, yanî sinî yo ca estê Şarik Şiwon tu wexto tu va. Çi yo? Yanî ina pî koyon berzon ser, înson kerron non pîyeser. Yanî mi zaf çîyon, mi çî kyo. Mi dîyo, vejîya. Yanî şin vejîn en koyun berzon ser, kerron non pîyeser, ina kerrî bin berz. Uca çar punc ca ina, yanî ma vaj senî ina kuezîk viraşt yanî. Yanî mesela ma vaj kerrî çî kê, ina yo wado qij viraşt. Ma vun uca gên şin ay ki zewijîyên veya waştîyê yin est, ay şin uca duan ken, yanî hanî murad xu wazên. Yanî ina o wext ma şin ma het iz tay genc bî, vîz yin iz dua kerdin. Yanî nişûnî vera. Belê, belê, yanî, yanî murad xu waştê. Yanî kurdan de zaf vilabîyaye yo, ma het iz. Yanî ma het iz hanî Sultan Qibêsî esta, Girdbelek est, yanî her diyan ser zî zîyaret, mezel estî û ma het de yo kuê avin pê kerrun, kuê ma berz zî wina yo zîyaret bi, ma zî eynî şîno xwu de waştîyen. Mintiqa de est. Çî de Kurdistan de zaf, zaf vilabîyayo no edet. O, mesela Heser Baba est, kitabot Heser Baba. O mintiqê Karêr id. Mi Heser Baba ser yo çî vajîyawa, yo vaj, yo şîîr nusîyo. Şener Yıldız aya kerda sey muzîk çî kerda, vata. Mi aya nişta, aya ser ra ez mi hem Heser Babay ra behs kerd, hem iz mintiqê Karêr da asnaşnayîş. Yanî in Heser Baba cuwa ver di döring mesela şiya sêr Heser Baba. Sê Heser Baba ziyarê yî iz eynî munên cuwa ver. Yanî munên ziyarê Şarik Şiwun. Yanî yi tirbê yi tabi uca. Sarun, Şarik Şiwun ser tirb çin ya. Sadece ena yo wade viraşt. Evet. Efsane Heser Baba çi yo gelo? Heser Baba yo ewliya o, ewliya o yanî, yanî hem têna Elewî, şar ma Elewî nişin uca. Yanî sunî şîn, şîn uca qerbonon xwu birnên, dua wazên, ci ra, yanî çî wazên. Heta tay bên, tay binatê çî kerwatîz nun ri. Belê. Yanî vun, mesela merdim ben qijon xwu ben uca sunnet ken, belê, yanî sunnet ken, qijon xwu ben uca qirban do, yîz ken kerwê qijon xwu. Ina yo umbaz mi vatê, vatê kerwê mi Heser Baba. Ha, Heser Baba ken kerway xwu, belê. Aha, ken kerway xwu. Enteresan, belê. Vun îşte herb wext, herb wîsî dina çi vun tabî, vun hanî o vejîyo, hanî duşmen çi bîyo. Pîyor zîyaretun ser ina vun de. Belê, belê. Yanî Sulbus û Tarî zî enteresan. Belê. Tu wexto Sulbus û Tarî ser o kovara Vate de nişt, cuwa pê, yanî rehmetî mamostayê ma Munzur Çem zî. Ha, Munzur Çem, belê, belê. Yo çi niştibi. Belê. Yanî wazem behsê na, nê efsane, efsane yo, hîkaye ya. Eynî wextî zî ko yo. Wina nîyo Sulbus? Belê, yo ko berz, 2000, yanî 2850 metre çî berzîye ya. Çî Sulbus ho binatê Qisle o, yanî Nazimîye o, Xorxol, yanî Yayla Dere di yo koyêko berz o. Yanî qadîm yo ko, hem het îtîqat kirdon Elewîyon, hem ay Armenîyon, çî, yanî çî yo. Yanî semêd Armenîyon çî îfade ken, mi o çî dîv, yo Osa Tokat de numeyo Gexêj est, ho Amerîka cuyen, Armenîyo. Yo kitabê bi Vîrane Kêxe. Mi ay kitabê derheq Sulvisî, hanî Armenîyon, Sulvis derheq, yanî semêd Armenîyon yan çi to yanî uca, yanî çi manim, ay mi çî ke, roşon yê nêst, mesela roşon Vartavan, mi kitabê nişt, ay îşte pîyor pîya şîn qirbonon xu çî birnê. Yo çend hay efsane est, ma ay zî nişt, çî kitab. Semed çîyon zî yo nîyaza mi nişta. Yanî ya Sulbus, ya Xizirê Kal, ya Şahê Merdan, dermanê kul û derdan, xwediyê erd û ezmanan, ketime bextê te. Yanî îna derg bena yo nîyaza şina. Yanî kurdê ma Elewî vûn. Yanî semêd Armenîyon ay çi îfade ken, ma o zî bi teferruat nişt yanî. Sulvis. Belê. Uca de zî yo festîval virazîyen, yanî yo mudet, belê, nizana hema virazîna, nivirazîna. Emser virazîya tahmîn kena. Herhalde ya vîyerta ya çî nîkena de. Yanî, ya vîyerta ya zî nêzdî de bena. Ya, çi de, Xorxol de virazenî, an ko de virazenî? Yanî Xorxol ra ti vejên kuê Sulbus, yanî çok eşken pê wesayît şer heta uca, uca yo yene eşt. Yanî belediye uca yo yene çir viraşt. Yo, belê, meydon îna. O tam bin kuê Sulbus. Genelde uca virazên, zerrê Xorxol de virazên. Hunermend çîyên deyron meyron çirnî. Belê. Belê, tu new na xebatê xwu, nê nuşteyê xwu, yanî sinî sey kitab ard pîyeser, tu çi wext qerar da, sinî qerar da, înan sey kitab neşir bikerî? In nuşte, kitab 16 hay nuşte est. Înun ra 15 hay zaten mi vatet. Belê. Yanî çi kerdî, nuşte uca weşanîya. Tena o kuê Bîngolî o vatet nîweşanîya. Mi o, belê, îlave kerd. Yanî in kitabı mi waşt ki, mesela mi Guevdere ra behs kyo. Hanî Guevdere kum yo dewre behs çi ben. Peki, yanî mi Guevdere waşt ki di Guevdere esto, Guevdere Çolîg esta, Guevdere Palî esta. Tu her diyan zî behs kerd, na tu di Guevdere Çolîg ra behs kerd? Guevdere, yanî Guevdere yo mintiqa wa, hanî, wet verard ra dest pê kerd, heto mesela Ardurîya kişin. Yanî mi pîyor ra behs kerd. Ha, tayê dewê girêdayê Palî, tayê dewê girêdayê Çewlîgî. Guevdere, hanî tek yo mintiqa wa, yo qisimî ho zerrê erdê Çolîg id monen, yo qisimî Pali id monen. Hanî Gökdere diye yo çî est, yo dew esta tirkî na pa Ardurek ra. Mesela hem tirkî vun Gökdere, hem iz Miyalon ra vun, tirkî vun Gökdere. Ha, Miyalon iz herhalde Gökdere. Miyalon iz tirkî Gökdere, Ardurek iz tirkî Gökdere vun. Ama Guevdere tek yo mintiqa wa yanî. Belê. Yanî Ardurek Gökdere, ya Ardurek cuwa ver nahiye Bucak, Bucak vatên yanî. Hatta yanî müdür Ardurek, Bucak müdürî, babî yo embazê mi, lîse yo embazê mi bî, babî ya yo mudet uca şî kerdim, yanî müdürê kerdim. Inkê belediye nîya ez texmîn ken. Yanî inkê awat, ayîg awat sê Bucak nahiye, yanî amên qeydkerdiş, nika sê belde yên qeydkerdiş û belediye yê nika. Ardurek nika belediye nîya. Yanî belediye, hanî belde, belediye, yanî krîter yin herhalde nüfus, nüfus ma dewon, yanî vera vera ben kem yanî sürekli. Mesela Sîwun iz texmîn kena cuwa ver belediye, bin ki Belê, birêz, ya nüfus kemîyayîş. Embaz ma ercîye û rankaya nişt bûn. Cuwa ver belediye bin ki belediye nîya yanî. Belediye Valîyer iz, mesela mintiqê Ziktê d Valîyer esta, Valîyer iz cuwa ver belediye bin ki inkê nîya. Yanî kitaw id mi, mesela mi mintiqê tay Çolîg ra behs kerd. Labelê hanî înî mi vate şawit nat, vate uca weşanî înî mîyonot. Yanî nîya Çolîg id en mintiqê în têna nî, sewbîna mintiqê zî est. Mi derheq ayun duz nişt. Feqet mi en kitaw ca nîdo ci, yanî ez ayun ser iz binê bixewit, ay iz înşallah ez kena yo kitaw yanî. Ay, mesela Zikte min in kitaw çinî ya yanî, mintiqê Zikte. Yanî çito mesela Nexşun çinî yo, hanî Sencaq çinî ya. Yanî mesela Az, derheq Az id malumat çinî, derheq mesela Şêrnûn min uca çinî yo. Kuexiz, Kuexiz mesela çinî yo. Şêrnûn, yanî Kuexiz mesela çinî. Ay iz ez Kitab çi wext çap bi, sinî çap bi, kam semed redaksiyona kesî tu yardim kerd, nikerd? Yanî kitaw Edar id mi çap kerd. Vate ra, Weşanxaneyê Vate ra vejîya. 203 rîpel o. 16 hey niştê tede est. Redaksîyon cuwa ver, wextûna mi şawitên çî, Vate, uca çî, uca zafeyî Îhsan Esfer mamosta çîkê, yalnız in çît redakte ma nîkerd, yanî zaten redakte kerde bî yanî. Belê. Niştê zafeyî redakte kerde. Niştê ku Vate de yenî neşir kerden, yanî redaksîyon Vate hîrê embazan ra her wext, yanî yeno meydan, yenî redakte kerden. Xwu Vate, wexto weşanxaneyê Vate neşir bikero, hewce niken reyna redakte bibê tabî. Pekî nika embaz di go wendoxê ki biwazî kitab biwanî sinî eşkenê peyda bikerî? Wazena derheq kitaw bine, mesela kitaw id o, yanî mi, evet, mintiqûn ser malumat diyo ama ekserî mi waştik ay mintiqayûn vêşnayîş dewon sere malumat bid yanî. Belê. Yanî mesela meslê Xirawa, meslê Dik mi nişt. Mesela Guevdere, mamosta Mehmet Selîm Uzun niştî Werrid. Mi aya ez nişta, yanî mi yî ra neqil kerda. Belê. Yanî mesela Guevdere mi Kirrûn ra behs kerd, meslê Hus Wasmunûn ra mi behs kerda, mi Tuernî yid qal ke. Aya nişta. Tuern Hus Wasmunûn, yanî kamca cuyen, enteresan. Tuern Hus Wasmunûn îtya çîyo, yo çîyo yanî, îtya cuyen, yo berberê ken. Eşya mi tede malumat ma, Tuernî Heqo, malumat da mi. Yanî, çi, o ma nişt yanî. Yanî ti zûn, yanî xirabe û dîk, tu cuwa ver roportaj viraştib, tabî vêşnayîşna ra behs kerdib. Yanî ez zana a mintiqat, yanî Kur ameya vêşnayîş û 33 tên yanî kişîyay. Gelo îtaon diz yanî însun tenî tesîr, êsîr girot berd kişt an tenê dew vêşnay? Nîye, çî xirawa hoşt xo tên eş zerrê bûn vêşnê, pa însununa vêşnê. Ay iz mi teferruat nişta, yo merdim îxtîyar mi rê qal ke, mi pîyor nişt, mi nomê yin iz pîyor tespît kerd yanî. Belê. Çî diz dik diz, mi nomê tayinun tespît ke, tayinun mi tespît nîke. Ay iz texmîn kena 18 tenî veya 19 tenî, ez inkê nîmî ver gere bûn kitab. Ay iz berd, dik ra peya berd, uca tepişt. Yanî vat şima non dun Mustafa Beg. Mustafa Beg o wext çî, kariyer ra, çî kariyer ra vuna, valîyer ra. Valîyer ra Mustafa Beg bi, Ataoğlu vunî ya. O mivdew herhalde askerun zî dî, ay rid ra berd Waldaşun id qetil kî. Ay mezel yin iz inkê Waldaşun id. Ver dara yeni tê Suwaren îstasyonî ser. Yo dew esta, berd uca qetil kî. Behsa ya mesele kerd. Di tenon vatib, ma ay di fekon di tenon ra mi nişt. Belê, yanî Hus Wasmunun ser o tabî zaf çî ame nuştiş yanî. Tüz, mamoste, tüz nişti. Orhan, Orhan Zuaxbayiz nişti, doğru. Belê, Orhan Zuaxbayiz yanî nuştib. Pekî, na dik yanî dewê Darehênî yan dewê Çewlîg a? Dewê Çolîg a, yanî pabestê merkezê Çolîg a, wa şarîya pîyor çî ra, wever ra mo, zikteyij yanî, mesela Xutij est, Şernij est, yanî zikteyij pîyor, yo yerlî uje Arminî yo yanî. Dew Arminî, ay ma Xirawa z aynı şekil. Ama pîyor, ay mintiqe pîyor ya wever ra ome veya yanî başka cayun ra ome, pîyor toplame yanî. Tam semedê go, yanî tu va bi Mustafa Beg ve alaqa, waşt alaqa rên, yanî demek ki zikteyij o rid ra, yanî bi taybetî bi Mustafa Beg va. Ha, Mustafa Beg. Dayîş viraşt binatê yînî. Belê. Yanî çi go wazên îlave bikir? Keremik no dereq kitab ti, nika ti çi xebat kenî, ti va ez ay xebatanê xo bînan zî wazena sey kitab çap bikirî, nê xebat hedrê an hîna berdam kenî? Yanî, nê ez hema ser xewitîyena, yanî, wazena binêna, hanî, yanî, nuştê mi nişt, cuwa ver mi Newepel de weşanê, yanî, mi şawitî yin neşir kerdî. Bade wazena binêna teferruat bikî. Çunkî roj roj însan newe malumatun gen, newe çîyun munen, yanî, binêna ez çî bî ki ez ay kena, wa binê şart şurtîz çî va ez ay kena sey kitab. Belê, yanî zaf weş yo, yanî bername bi xeylek malumat tu da ma, ma wazenî, yanî heme însanî ma ke eşkenî welatî xo ser o, mintiqayê xo ser o na cigêrayîşan, yanî virazî û sey binusî, sey kitab çap bikirî, ma zî bi no saye ra welatê xo, cografyayê xo nas bikerê. Kedê tu rê ez dest tu ternim, mest tu ternim. Zaf zaf ez teşekkür ederim. Ma rayna ame peynî yo bernameyê xo. Ez tu rê zaf zaf spas kena. Ez ay ma gueşdarî ke ma temaşe kena, ez pîyor silamê xo şawana ci rê teşekkür kena. Belê, spas. Belê, temaşekerdayê erciyayê ma rayna ame peynî yo bernameyê Vîr û Vate. Sey her rey ez heme xebatkarên Çarpel Medya rê, şima heme temaşekerdon rê, ma heme embazanê ki bi komentaranê xo paşta ma, taybetî birêz Orhan Kaya, embazo erciyeye, bi komentaranê xo xeylek malumat da ma, spas kena. Bimanên weşîye de heta bername û bîn. Înşallah ma Çolîg de.